Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tulai chu akiboi le thusim aban akijom thei tapon, hijongle nangho ding gelkhohna jal a thusim masanga ina sei u chu aban kijom thei hih jongle thusim ngainom a nana nga nga jing diu jong kakinem in, hijeh a chu imacha bol louva um di chu kaki-oi hih a le hiche video hi chomcha kahin bol ahin. Atengle hiche video nahin ngaina sunga hi kasei khel kasei val um a hijongle comment in nin suhtoh peh uvin lang, nin seitoh peh uvin lang, kei toh toh tin aban tengle hoitah suhtoh toh thei hijongle comment a isuhtoh toh diu ahi ti chu amasapen a kahin tepna ahiuve. India sunga top haunted place kichat umtah mun ho themkhat ana vekhom ute. Hiche kahin seigot ho jong hi nanghon keiho kei sanga nahin het joh diu, chutengle athu hi hoitah a nana jah joh diu jong katahsan e. Hijeh chun kasei khel kasei val ho comment a nin suhtoh peh uvin tia kahung tao kit ahi. Ale, khongai sot louvin tun top haunted place ho chu ana ngailha taute. Number 1, Dumas Beach, Gujarat. Hiche beach hi Surat City a kona kigamlha behseh louva Gujarat na um ahin. Hiche beach hi vetna le mit vetna vet hoitah ahin. Mi jong tourist ho ahiloule avah a hiche lai mun visit dinga che jong mi atam ji lheh in, hinlah jan tengle vang koima che ngai pon ahi. Huilhi anung jing jeng in hiche beach hi anom e atiuvin, hiche ahin mi ache jin, hinlah jan teng koima che ji pon ahi. Hiche beach ahin mun khat aumin, hiche lai mun chu koimacha alutsah pouve, ajeh chu hiche lai mun chu alut jouse chu koima ahing le adama hung kile aumpoi ti aseiuvin, hiche mun chu agimnei jeh a koimacha alutsah pouvin ahi. Hetkhel jeh a koima hetlou kah a ana lut ho, ana lut kha ho chu ahi a le o khat in hitin ahin kou jiuve ati. Hiche lang hin hung lut hih in, kakom hin phai hih in tin asei jiuvin. O khat in hiti chun hui in aleng in, hiche mun chu ilut tengle hiti chun asei jin, hiche mun a galut kha ho chu koima adam le bitna ahung doh aumpoi tin aseiuvin ahi. Hiche lai mun a chu mi themkhat ache lut in, tuchan geiya atahsa ahilou a le athi ahi a jongle atahsa ahing ahi a jongle ahing e ti hetna thei ahiloule melchihna thei thil neokhat cha jong aum pon ahi. Hiche mun a chun sot laiya mi kihalna ahiloule mithi ham ahiloule mi ahinga ham kihalna mun khat aume tin aseiuvin ahi. Hiche mi kihalna jeh a chu hiche mun chu gimnei a koimacha lut theilou ahinte tin, hiche mun agimnei dan chu hiti chun aseiuvin ahi. Number 2, Shaniwar the Fort. Shaniwar the Fort hi Pune a um ahin. Hiche laiya hi history jong themkhat um ahi. Hiche mun hi lengte khang laiya lengte umna ana hin. Hiche laiya lengpa chapa, gollhang chapang khat chu mi themkhat hin ana thapeh u ahi ding ahin. Hiche jeh a chu hiche mun a hi eihuhdoh in, eikithopi uvin tia o hi kija jing jing ahi tin aseiuvin ahi. Hiche in chu architect a design chu ahoi lheh in, mi ave dinga mi tamtah tah che jin hinlah, khothim kah, khojin kah in ahung vahdoh jiuvin ahi. Mi themkhat chu hiche lai fort apang lang ahiloule hoilang ham khat na hiche lai toh ga kigamla jep a chun camping abol jiuvin. Hiche laiya o eikithopi uvin tia o hung ging ngai ding seh seh chun camping hiche fort pang hung vel ho a, aga kigamla jep a chun abol jiuvin, hiche o ngai ding gun seh seh na jong chun mi um jiuvin ahi. Sun hi jing jongle nachanga naga che kha ahile hiche mun a hi life risk ahah lheh in, atam lheh in, avat lheh in ahi. Hiche laiya naga lut kha a, nachanga naga lut kha ahile life risk nahung hindoh na ding chance chu lhomcha, nemcha bou mai ahi. Number 3, National Library, Kolkata. Hiche hi najah kha diu jong katahsan in ahi. Hiche library hi, library lui tah hitan, government ho a sot laiya library khat ana hi. Hiche library hi lekha tam um jeh a amin che tah ahi. Lekha tam um jeh a amin che tah ahi vanga chu, kichat um tah haunted place a jong amin che tah ahi kit in ahi. Hiche library sunga hin staff member mi 12 khut khat in accident khat jeh in ahung thi tauvin ahile, mi jouse chu alungdong gam tauvin ahi. Pasal chapang khat jong hiche lai muna lekha sim dinga ache in ahi ahile, ama chu ahung thi den in, hinla athi dan ho akhut uva ahile, koimachan ipi jeh a, hiche jeh a chu thi ahi ti aseitoh thei pon, thi dan chu abnormal tah in ahung um tan ahi. Asei dan u toh abah le, hiche library sunga hin numei mi khat kimu jin, hiche numeinu chu lunggim tah le lunghang tah melpu in aum jin atiuvin ahi. Hiche numeinu chu masanga governor mi khat ji ahi tin jong asei uvin ahi. Hiche numei governor jinu chu kon atha a, ahilouleh iti thi a, alha chu hiche lai sunga chu langa iti thu ham ti vang koiman tuchan gei jong ahe hih lai in ahi. Hiche library sunga hin jan teng koima alut sah ji pouvin ahi. Number 4, Mukesh Mill, Mumbai. Hiche mill hi top haunted place a min che tah ahin. Hiche mill hi 1980s laiya chun mei akah in, hiche jeh in chun mi jong thina manna mi themkhat in hiche lai mun hin ato in, hiche jeh in chun hiche mill chu akha uvin, hiche mill a natong sese jong chu a in a in uvin, ahilouleh mun chom mun chom in achedoh gam tauvin ahi. Film industry hon jong hiche mun chu ave uvin ahile horror film tho a gimnei tah film khat pohdoh thei ahi atiuvin. Hiche lai mun a chun horror film khat tho dingin ahung kihou tauvin ahile, atho sung uva chun hiche mun a chun akihelou lhagao ham ahilouleh thilha ham kihelou in asuboi jing kei uvin hinlah, amaho jong lunglha dih louvin atho tho uvin ahile, achaichai nan hiche film tho numeinu, actress nu sung chun thilha ahung lut in, pasal o in hiche lai mun hi, pasal o in hiche lai mun hi dalhah uvin, che loi uvin atin ahin sei in ahile, koi film tho mala la hiche lai mun a chu aganna thei chan in ahin dalhah uvin, ahung jamdoh gam tauvin ahi. Number 5, Tower of Silence, Mumbai. Eiho ithi tengleu ikivui uvin, non-Christian ho athi tengleu mei in atahsa u chu ahal jiuvin hinlah, mihem athi tengle mei a jong hal lou, vui jong vui lou jat khat aum uvin ahi. Hiche ho chu Parsi community akiti uvin ahi. Hiche Tower of Silence, Mumbai. Hiche tower chunga hin mihem athi ho chu vui jong vui lou, ahilouleh hal jong hal louvin, hiche chunga hin agamo koidoh jiuvin. Crow ho ahilouleh sa, mihem ahilouleh sahing athisa neji ho, vacha, ganhing gancha ho nehchai dinga chun hiche mun a chun aga koidoh jiuvin ahi. Hiche mithi ho ga koidoh a che ho angam dan u le apasal hi dan u, ahilouleh ami hi dan u, angam dan ho jong chu lungdon um tah ahi. Hiche mun a hi koimacha alutsah pouvin, mihem umna a kona themkhat kigamla jep ma mun khat a protection hoitah a pe uva, agat uva mun hoitah, secret tah a akoi u ahin. Koimacha hiche kom vel lah a jong chu che thei lou ahi. Ijemtia hiche kom vel lah a chu naga che kha, naga nailut kha ahi ahile, kichat um tahtah thil ho namu ding hilou ahile, nahinkho jong nachan lo thei ahi. Hiche lai mun a che ho chu kichat um tahtah thil to jeh a, hilou ahile kichat um tahtah thil mu jeh a, thimil la hilou ahile thi paipai jong um da pon ahi. Number 6, Khairatabad Science College, Hyderabad. Hiche college hi kum phabep masanga kidalha ahitan. Haunted place a min che tah khat ahi hiche college hi. Asei dan u toh bah le hiche college a hin mihem agu kang keu, athi le avah le kimu jin, ateng le o ajat jat jong akija ji e tin thu asei uvin ahi. Ateng le hiche college a hi kum phabep masanga mi ana thi ahi dan hin, ateng le hiche college a mithi chu hoitah a ahina ding bang tah a vuidoh ahilou le hoitah a lhahdohna anei lou jeh uva chu alhalang den den ahi tin atahsan uvin ahi. Government in hiche mun a hin mi college kai te hijongle security akoi uvin ahi. Hinla security mi themkhat jong ajeh bol beihel in ahung thi uvin ahi. Number 7, Tunnel 33, Shimla. Hiche tunnel hi Barak Railway Station koma um tunnel ahin. Hiche tunnel hi asauvin jangpet in ache in ahi. Hiche tunnel hin hopa ding train ho hi kichat chat um jin. Hiche chun hiche tunnel sunga hi koimacha a-eu pou ahilou le koimacha achoh le lut ji pouvin ahi, hiche lai ana hopa teng le. Hiche tunnel hi British engineer Captain Barrack kiti pa hi asa dinga ahilou le hiche tunnel sem dinga hi responsibility apeh u ahin, hinla hiche tunnel hi aman asah chai lou jeh in mihon anuisat uvin, ateng le ajob ma konin jong anodoh uvin ahile ama jong akingaise lheh in, hiche in chu hiche tunnel sunga hin ache in ama le ama akikap lih tan ahile hiche nia kona chun hiche alha ti ding ham ipi ti ding ham chu alangin, hiche lai muna chu hiche a patna chu kichat um tah tah thil asoh jing tan ahi. Number 8, Mahim Mumbai a um D'Souza Jal kiti pa. D'Souza Jal kiti in mun hi haunted place in amin che lheh in ahi chang hi. Hiche in mun hi boundary hoitah in akigen in, hiche boundary sunga chun well khat aumin, hiche well chu hoitah a mi kile lut louna dinga bang akiget lou jeh in chun numei mi khat hi twithal a ache pen in akile lut in, hiche a patna chun mi ahin lhem pan in, hiche athinu lha chu alang pan tan ahi. Hiche lai well a mihon asei dan uva toh bah a le jingkah nisa so masang le numei mi khat von kanga kivon kimu jin, nisa ahung so so le amang jin, nilhah nisa lhum lhum jan hung hi hi le khun hiche numeinu von kanga kivon nu chu ahung kimu kit ji e tiuvin asei uvin ahi. Hiche in chu agimnei a mi hitia kimu mu ji jeh a chu koimacha jong ache ngam pon, akom a avel anai ngam jong koima um pon ahi. Tunia dingin India a top haunted place themkhat isei chu hichan chun ngah utin, seikhel seival nahet theilou um a le nei ngaidam uvin. Seithem sathem akihilou jeh in nalungdei bang tah uva kaseidoh ding jong katahsan pon, chuteng le kinoh chenga hung kisem ahi jeh in seikhel seival jong tamtah um ding katahsan in. Hiho jong chu neina ngaidam uva, neina hethem diuva kahung tao ahi. Thusim apatna apat chaina gei nahin vet jeh in nachunga kipa thu kahin sei ahi. Ateng le like, share, subscribe jong neihin bolpeh uvin tia napanpi nau kan le nakithopi nau kahin thum ahin, thusim aban a ngah kit taute. Thank you.